Ovo je treći deo. Mi imamo, za one koji nisu znali do sad, ovo se sastoji od 6 dijelova, ali samo 5, zato što kaže Porče da je vruće, pa ćemo imati samo 5 dijelova, seminar, znači jučer smo imali da li si rođen od duha ili samo od vode, ovo jutro kako da doživim novo rođenje. Mi smo govorili o preprekama do novorođenja ovo jutro. I danas hrvanje sa Bogom, kao Jakov. U popodne ćemo da imamo sigurnost spasenja. To je jako bitna tema. Sigurnost spasenja i da li mogu da izgubim spasenje. I rast u Hristu, to ćemo da malo uguramo u 2. I onda ćemo imati u 7:30 najvažnija možda tema. Možda nije najvažnija tema, ali isto važna tema. Krajnji cilj, zapečaćenje i kasna kiša. Znači, tu imamo obraćenje je prvo. Znači, moramo da znamo da treba da budemo rođeni od duha. Opravdanje, posvećenje i zapečaćenje na kraju. To jest pred Kristov dolazak, kasna kiša i usavršavanje pred Isusov dolazak. To je sadržaj od celog seminara. A sada idemo na treću temu, hrvanje sa Bogom. Jako bitna tema zato što primetio sam da jako često u tom duhovnom rastu mi ne hrvamo se dovoljno sa Bogom. Mi često nemamo taj, ono što Ellen White kaže, da tražimo Boga na jedan poseban način. Tu ćemo, pomolit ćemo se pa ćemo da krenemo sa ovu propovjed. Oče nebeski, ja te molim da nam sada daš tvoju milost, da Gospode osjetimo tvoje spasenje, da nam daš tvoju promjenu i da se predamo, da prestanemo da se hrvamo, da se borimo protiv tebe, nego da prihvatimo tvoju istinu, ali samo ljubavlju ti možeš da nas savladaš. Savladaj, Gospode, našu grešnu prirodu, naše ja koje ne želi da umre. Molim te da umremo sebi danas, da budemo druga braća i sestre, puna ljubavi i da budemo probuđena crkva. U Isusovo ime te molim. Amen. Kaže Ellen White, oni, velika borba, strana 621, oni koji nisu voljni zanijekati sebe, mučiti dušu svoju pred Bogom, te dugo i usrdno moliti za njegov blagoslov, neće ga dobiti. Hrvanje sa Bogom, kako malo njih zna što je to. Malo ljudi zna šta je to hrvanje sa Bogom. Kao što se Jakov hrvao. Kad je Jakov rekao, neću te pustiti dok šta? Dok me ne blagosloviš. Mi se molimo, ali ništa. Nema promjene. Kaže, Dojčin propoveda tu lijepo ljubav za neprijatelja, a ja to nemam. Pa ja, ništa. A Jakov je uhvatio Boga i rekao, obećao si, Bože, da ćeš da mi daš silu Duha Svetog. Neću da te pustim dok me ne blagosloviš. To je vera. To je hrvanje. Kaže, mnogo malo njih se drže za Boga dok ne dobiju. Kad valovi očaja, koje ni jedan jezik ne može izraziti, zapljusnu molitelja, jao problemi, jao nevera, kako se malo njih onda sa nepopustljivom vjerom čvrsto drži Božjih obećanja. A zašto se mi tako dugo hrvamo sa Bogom? Zašto se mi tako dugo hrvamo sa Bogom?
Zato što ne želimo da umremo. Mi mislimo da ako ja predam moj grijeh, ja neću da imam onda užitak u životu. Da, mislimo ako ja odbacim ovo u mom životu, pa onda neće da više bude zanimljivo. Ko će da mi da zanimljivo? I onda ponekad, Bože, pa ne znam, pa kako, pa ja znam. I onda te Duh Sveti osvjedočava. Pa ne znam, pa ne. I onda mi se hrvamo. A da verujemo, bilo bi brže, ne bi bilo hrvanje. Ali zato što ne verujemo dovoljno, onda se hrvamo. Hrvamo se sa Bogom. Ellen White se isto hrvala sa Bogom. Ellen White je u mladosti bila depresivna, jer nije mogla da prihvati nezgodu koja je se desila u djetinjstvu. Ona kaže, nisam se mogla da se pomirim sa svojom sudbinom. Nisam mogla. I ponekad sam mrmljala protiv Božje providnosti koja me tako pogodila. Krila sam svoje tužne osjećaje od obitelji i prijatelja, bojeći se da me neće razumjeti. To je bila pogreška. Da sam otvorila srce svoje majci, možda bi me poučila, umirila i ohrabrila. Zaključala sam svoju tajnu agoniju u svom srcu i nisam tražila savjet iskusnih kršćana kao što sam trebala da činim. Kaže, mislila sam da su drugi kršćani puno bolji od mene ili i udaljeni su od mog iskustva. Niko ne može da razume moje iskustvo. Mislila sam da su toliko svi bolji od mene u crkvi, plemenitiji i čišći od mene, da im se nisam usudila približiti da razgovaram sa nekime o onome što je zaokupljalo moje misli. Sramila sam se otkriti izgubljeno i jadno stanje mog srca. Ali, šta se desilo? Probitak kroz oblake te sumnje dogodilo se početkom 9. mjeseca septembar 1841. kada je sa svojim roditeljima prisustvovala sastanku metodističkog sabora u Buxton, Maine, država Maine u Americi. Pastor je upotrijebio riječ iz knjige Esterine. Kaže, ući ću kralju i ako poginem, poginut ću. Kaže, dođi Bogu onakav kakav jesi. Dođi Isus onakav kakav jesi. Predaj mu srce i vjeruj mu da ima plan za tebe. Dok je poticao svoje slušatelje da odu pred kralja Isusa i prime oprost, pastor je ohrabrivao slušatelje da izbjegnu kobnu pogrešku čekanja, da postanu dostojni božanske naklonosti prije nego što se usude tražiti Božja obećanja. Kaže, nemojte da čekate da budete bolji. Dođite Bogu onaki kakvi jeste. I neočekivano, dok se molila sa drugima koji su tražili Gospoda, Ellen White je osjetila vjeru i osjećaj predanja. I rekla je, Bože, ne znam zašto me to pogodio taj kamen, ali predajem se, neću više da mrmljam i neću više da se borim. Predaću se tebi i kako jesam, ti imaš najbolji plan za mene, tebi vjerujem. I onda kad je to napravila, ona kaže, osjetila sam svoje jadno, bespomoćno stanje kao nikada prije. Ali iznenada dok sam se molila da prihvati moj križ, da šta? Šta se molila? Prihvati moj križ. Šta je Isus rekao? Uzmi svoj križ i slijedi me. Uzmi svoj križ. Ne, mi nećemo da uzmemo križ. Nećemo. Tu je hrvanje. Ne bi bilo hrvanja da mi se hrvemo s Bogom. Bog nas privlači i kaže, dođi, ja imam plan. Da prihvatim moj križ. Dok sam se molila da prihvatim to što mi je Bog dao, teško, moj me teret napustio.
I šta je rekao Isus? Jer moje breme je lako i moj teret je lak. Jel' tako? Kaže, mi se borimo zato što mislimo taj križ će da bude težak. Ali šta onda bude? Kad mi prihvatimo Kristov križ, kakav je onda to križ? Lak. A mi ne znamo, mi mislimo da će bude težak. Pa kako? Pa kada Isus nama, ko može da bude protiv nas? I kaže, kad sam se molila da prihvatim moj križ, moj me teret šta? Napustio. A srce mi je postalo kako? Lako. To Duh Sveti dođe i dati jednostavno sve zakon lako. Ljubiti neprijatelje lako. Živjeti u životu sa možda hendikepom srećan. Nema veze. Bit će bolje na novoj zemlji. Ja ću da drugima govorim da sa Isusom ovo može da bude, nije depresija, nije tuga. Lako postane. Kaže, moj srce mi postalo odjednom lako. Nikada neću zaboraviti to dragocjeno jamstvo Isusove sažaljive nježnosti. Ona je osjetila Isusovu ljubav za sebe. Rekao, i prema meni. Kaže, osobi koja nije vrijedna njegove pažnje. Isus mi je uzeo lako teret, pa ja nisam vrijedna da mi to uzmeš. Ona osjetila se tako nevrijedno. I upitala sam samu sebe, da li je to obraćenje o kojem govori Biblija? Ne varam li se? Osjećala sam da me Spasitelj blagoslovio i oprostio sve moje grijehe. Amen. Amen. I tu se Ellen White obratila kad je prihvatila svoj križ. Amen. Je prihvatila svoj križ. Braće i sestre, tako i mi. I to hrvanje s Bogom, molitva Bože da prihvatimo križ. Znate, a kad bismo prihvatili, to hrvanje bi bilo puno manje. Kaže Ellen White, vidjela sam kako da dobijemo milost Božju. Kako se dobiva to oproštenje, kako se dobiva Božja milost. Kaže, idi u svoju sobu i tamo traži od Gospoda ovo u samoći. Kaže ovako, stvori mi čisto srce Bože i duh nov obnovi u meni. Kakvo srce? Znači, pokaješ se za sve svoje grijehe. Čisto srce, znači kajem i odbacujem. Budi kako? Uporan. Nećeš ti da odmah. Ti ne želiš, ali kada stvarno budeš htio, Gospode, daj mi da želim, da mrzim taj grijeh. Gospode, dođi tu, ti se boriš za Boga. Ti kaže, Isuse, uđi tu da mrzim taj grijeh, da ga odbacim za uvijek. Daj mi ljubav za tebe, a ne za taj grijeh. Ima i drugi. I ti onda se tu boriš. Kaže, budi uporan. Budi iskren. Nemoj da lažeš. Kao, ja ću samo ovako malo, pa će me Bog pokriti. Ne. Kaže, žarka molitva uspijeva mnogo. Kao Jakov. Kaže, bori se u molitvi. Kao Jakov. Ne ostavljaj svoju sobu, svoju klijet, svoju sobu, dok se ne osjetiš kako? Jakim u Bogu. Tada gledaj i pazi, a dokle god stražiš i moliš, moći ćeš držati zlu prirodu pod kontrolom, a milost Božja će se pojaviti u tebi. Amen. Kaže, ne ostavljaj svoju sobu dok se ne osjetiš jakim u Bogu. Ovo je jako bitan korak. Mi se često, nemojte da se molite da budete obraćeni duhom. Molite se dok ne budete obraćeni duhom. Amen. Znači, šta kaže? Ne ostavljaj svoju sobu dok se ne osjetiš jakim u Bogu. Znači, nama, braćo i sestre, ne treba adventisti koji ujutro se probude i idu na posao bez da su dobili novo rođenje Duha Svetog. Svaki dan mi moramo da se rodimo na novo. Svaki dan. Nama to ne treba. Mi imamo dovoljno ljudi koji su neobraćeni. Nama treba obraćeni. Jel' tako? Znači, ne ostavljaj svoju sobu dok se ne osjetiš jakim u Bogu. Šta to znači? To znači da sam ja na koljenima.
To znači da ja ovako dođem i kažem Bože, i ti molim se za ljubav za neprijatelje, da volim zakon, da mrzim grijeh. I ja ponekad, ja molim se i kao Bože, zašto nemam opet onu radost, onu ljubav, šta mi to fali? I onda se sjetim, da, tu sam pogriješio, nisam te slušao ovdje, nisam te slušao. I onda osvjedoči me Bože gdje još ima, gdje još griješim i tako u molitvi. I tražim Boga i pričam si gdje sam te još Bože zakucao za križ. Oprosti mi Bože da te, ne zbog posljedica, nego što sam tebe tako sam Boga osramotio. I onda se molim i onda mi Bog pokaže točno gdje je bio grijeh. I pokajem se i odbacim i onda mi dođe Duh Sveti i onda opet imam ono što mi dao Bog. Obraćenje. Znači, ne da se molimo da dobijemo, nego dok se ne osjetiš jakim u Bogu, kaže, kao što Jakov se borio, kaže, Bože, držao se za Isusa i rekao, neću te pustiti dok šta? Dok me ne blagosloviš. Neću te pustiti dok me ne blagosloviš. To je Bog tražio. Kako kaže, zašto se Jakov hrvao sa Bogom? 2 razloga. Da nauči da se prepusti Bogu, da prestane da pokušava svojim naporima da se spasi. I drugo, da prihvati da mu Bog oprašta i da će ga sačuvati od ezava. On se bojao da mu Bog nije oprostio. Zašto se Jakov borio? Svaki od nas je Jakov. Mi smo svi varalice, da ili ne? Šta znači Jakov? Jakov znači varalica, prevarant. Lažac. Jel ko ovdje ko nikad nije lagao? Svi smo mi Jakov. Svi smo mi sagriješili. Ali Bog je promijenio Jakovu ime u Izrael. Što znači? Pobednik u hrvanju sa Bogom. On se hrvao sa anđelom. A svaki od nas ima drugi razlog zašto se hrva. Jakov se hrvao sa anđelom jer on je uvijek htio da on sa svojim rukama dobije spasenje. Se sjećate toga? Kad je njegov otac Izak htio da blagoslovi koga? Izak je htio da blagoslovi Isava. Je li tako? A ko je trebao da dobije blagoslov? Jakov. I šta je Jakov? Umjesto da Jakov kaže, Gospode Bože, pa kako Isav je zločest. Kako on, Gospode, ajde, molim te, pošalji anđela svoga da zaustavi moga oca. Jel to se molio Jakov? Nego šta? Preobuko se, ja sam Isav. I laže, vara, krade. Bože, oprosti grijeh. Tako on je htio da sam, kao ja ću da sebi zaradim spasenje, ja ću da radim. I tu je mora da se onda kad je došao Isav da ga napadne, on je mislio da se on bori sa Isavom. Se sjećate kad je on se molio tu noć i čuo je da dolazi Isav sa 400 momaka. Šta ima 400 momaka da dođu? Ko će se to da hrani? Za šta dolaze 400 momaka? Da kolju. I Jakov, sad će da mi dođe kazna. I on je osjetio nekoga dirne, onda će se bori, hrva se on i on je mislio opet Isav. Sad će on svojom snagom stalno. I nikako da pobedi, a on je bio jak, Jakov je bio jak. Se sjećate kako je Jakov gurno onaj kamen? Kad su svi pastiri trebali da dođu da gurnu kamen da nahrane ovce, a on sam ovako gurne kamen sam. On je mislio, ja sam jak, ja sam pametan, ja mogu. Znaš, ne treba meni Bog. Sve mogu ja sam da si zaradim. Tu je bio Isakov problem u srcu. Svako od nas, ne Isakov, Jakov. Svako od nas ima neko drugo hrvanje, neki drugi razlog u životu. Nikako da se prepustimo da Bog vodi. Da se prepustimo da Bog da. I tu je Jakov morao, onda se on borio. I šta je anđeo napravio? Gde ga je taknuo? Tu u kuk.
I ovako on se bori cijelu noć i anđeo samo ovako ga takne. Tik. I samo njemu blju. Ode mu kuk. I onda je Jakov shvatio. Ovo nije Isav. Ovo nije neki ovo je anđeo. I onda kad je on shvatio to anđeo, zgrabio on anđela i kaže, anđeo kaže, pusti me, već je zora. Neću te pustiti dok me ne sloviš. Ne mogu sad sam. I onda poslije kad je rekao, sad ti je ime bilo Jakov, sad ti Bog oprašta grehe. Ti si sad Izrael. Jesi se hrvao s Bogom. I pobedio si, dobio si oproštenje i milost. Oprostio ti je Bog. On nije mogao sebi da oprosti šta je napravio Isavu. Oprostio ti je Bog za tvoje grehe. I on kad je dobio oproštenje greha, onda on posle ovako dolazi Isav, pravi Isav sad, sa 400 momaka, a on šta? Jel može da sam da se bori? Ne može više sam, nego kuk. Kuk, joj. Ali šta? Ellen White kaže, sa kukom izbačenim Jakov je bio jači nego zdrav. Ti možeš da imaš hendikep u životu, da budeš jači nego neko ko je zdrav. Duhovno, on je jači. On je došao ovako pred Isava sa kukom. Ali šta je bilo? Isav dođe sa 400 momaka, ali anđeli Božji, duh Božji je bio na kome? Na Jakovu. Na Jakovu. I kad je Jakov došao pred Isava, Isav koji je imao mržnju u srcu, kad je došao, kad je ovako, jer samo ovako, duh Božji, anđeli Božji na Jakovu, on samo ovako dođe, dobar dan, brate. Zašto sam ja došao? Šta je ovo, brate, šta mi to šalješ? Ma ne treba meni tvoje poklone, dobro. I kaže, oni se poljubili, zagrlili i Isav se vrati nazad u svoju goru. Ode nazad. Po šta si došao? Nije mogao, zato što duh Božji kad te zablokira, on je zablokirao Isava. I nije mogao Isav ništa da mu napravi. Ništa da mu napravi. Jakov je tu shvatio. Ne treba ja toliko da se borim za sebe. Ja treba da prepustim kome? Bogu da se bori za mene. Amen. Ne treba ja, da ja prepustim Bogu. Bože. Znate šta radi Isus? Pazite šta kaže Biblija. Jovan, 12. poglavlje, kaže, u Jovanu 12. poglavlje, šta kaže Isus? Ja, kada budem podignut, sa zemlje, ja ću privući sve ljude k sebi. Kako kaže? Evo ga, to je 32. stih. Kaže ovako. Isus odgovori i reče, kad ja budem podignut od zemlje, sve ću, što? Privući k sebi. A kad je Isus bio podignut sa zemlje? I otišao Isus, i uskrsnuo Isus. Znači, gdje je Isus sada? U nebeskoj svetinji. I šta sada Isus radi? Šta Isus radi? Privlači nas k sebi. Da li vi to verujete, braće i sestre? Da u ovom trenutku naš Gospod Isus, svaki od nas, šta radi Isus? Privlači nas k sebi. A šta mi radimo? Hrvamo. A mi imamo teški koferi. Greh. Tu, ja kažem. A Isus privlači. Isus kaže, dođi. Ja kažem, ne, meni ovo. Ja bih hteo ovo da radim, ja bih hteo da... Bože, ja mogu bez tebe. Mogu ja sam u životu. Je tako? A Isus kaže, dođite k meni svi koji ste umorni.
Moj križ je lagan, moj teret je lak, tvoj teret nije lak. Kaže, ne, ja hoću da živim svoj život lepo, da grešim i posle, evo, dobiješ depresiju, dobiješ posle bolest, svašta. Je lak tvoj greh? Nije lak. Nije lak. Bez Boga je sve teško. Mi mislimo da je lako. Sve teško. A Isus nas privlači. Sve što mi trebamo da napravimo je da se prepustimo. U tom hrvanju mi trebamo da pustimo, da se uhvatimo za Isusa, a da pustimo greh. To je sve što treba da napravimo. Znate kako kaže, bila je u Americi jedna firma koja je uzimala đubre i davala pare ljudima. Znate kako dobra firma. Kaže, donesite gvožđe, đubre i mi vam damo pare. Ljudi su odmah išli kući, kupili i davali pare. A znate, zamislite, dobro, nisu to bile velike pare, ali dobro, neke pare. A zamislite da ima u Skoplju neka firma koja za sve đubre, za jednu vreću đubreta će da vam da $1.000.000. Jel biste htjeli da dobijete $1.000.000 za vreću đubreta? Pa ja bi ušao u kuću i ono što je đubre i ono što nije, ja bi trpao. Kaže da stavim 2, 3, 5 vreća da bude, jel tako? Kaže, jel tako? A šta nam Isus nudi? $1.000.000 ili nudi više od $1.000.000? Večni život, sreću, ljubav, plodove duha, mir, radost. A šta traži? Šta traži? Smeće, jel tako? Ali znate šta je problem? Mi volimo to smeće. Mi ovako grlimo smeće. Mi više volimo smeće nego $1.000.000. A nije $1.000.000, nego milijarde što nam Isus daje. Večni život da uživamo u tome. A mi opet više to glupo smeće volimo. I zato se hrvamo. Jer smo blentavi. I više volimo to smeće. I zato moramo da kažemo, Isuse, ja volim to smeće, ali daj mi Duha Svetog da osjetim smrad smeća. Znate kako u Americi? U Americi imamo jednu životinju koja se zove rakun. Ste čuli za rakun? Oni mnogo vole đubre. Ovako, njima je đubre kao što nama, ne znam, dobra miris, dobre hrane. Kao dobro gravče na tavče kad miriše onako fino. A njima je to gravče na tavče, đubre. I onda oni idu na to đubre i njima to lepo miriše. A nama kako to miriši? Odvratno. Tako i anđelima. Anđelima naš greh. Odvratno. Naš anđeo ovako nas čuva. Jadan moj anđeo, ja ga mučim. Ceo život i Isusa mučim sa mojim životom. I zato kažeš, Isuse, promogni mi da ne budem više ko rakun. Da tu životinsku prirodu, da mi daš novi miris. A Bog može da menja. Amen. Jel Bože mog da menja? Sveti Duh dođe da nam novo srce. I onda promeni, onda, to smrdi. Znate, ima ljudi, da kad pomirišeš rakiju, je neko pomirisao rakiju od vas? Ok, onako, jako smrdi. A ima ljudi, kad pomirišu rakiju, koji vole, jer su naučeni, navikli su se, oni to sad njima, a ja da pomirišem, beži bre, rakija, bleh. Jel' tako? A kako to neki čovjek voli, a neki čovjek ne voli? Sve je tu u mozgu. Sve je u mozgu, u srcu. I zato mi kažemo, Isuse, mi se ovako držimo za tu vreću đubreta i kažemo, Gospode, daj mi, Isuse, neću te pustiti dok me ne blagosloviš, Isuse, daj da pustim đubre, da se uhvatim za tebe i da mi daš miris, da mrzim to đubre. I Isus će nam dati, braće i sestre, amen. Da li verujete u to? Daće nam Isus da nam promeni srce, da ne volimo đubre. A Isus šta radi? On samo privlači.
I mi ne trebamo da radimo svoje spasenje. Mi ne treba da gradimo svoje spasenje. Samo pusti Isusa. Ako Isus kaže, dođi k meni, dođi. Pusti greh. Znači, spasenje nije djelima. Spasenje je doslovno pustiš to što si radio. I pustiš da te privuče njegova ljubav. Amen. To je pravo spasenje. I zašto? I tu imam to hrvanje s Bogom, puno razloga. Joj, nekad kaže, ne verujem da mi Otac opet može oprostiti. Joj, neću ni da... Znate kako ponekad sagrešimo, napravimo greh. Kaže, tako je moja žena, kaže, neću sad da idem kod Boga, sad sam ga naljutila, neću sad idem kod Boga. Kaže, kad se odljuti malo. Pa nije Bog čovjek da tako gleda. Isus te ljubi. Kaže Ellen White, brzo kad sagrešimo, brzo bježi nazad, jer ko zna šta može da ti se desi. Brzo bježi Bogu nazad, se pokaješ za svoj grijeh, ako sagriješio. I tu su te prepreke. Ne vjerujem, ne vjerujem da mi Otac može oprostiti. Molim se, ali sumnjam u Božju providnost. Ne vjerujem da mi Bog voli. Kao Ellen White lupio kamen, pa ne voli me Bog. Znaš, teški neki, a ovoga iščašio mu cijelu nogu. Ali on je znao, to je dobro za mene, što mi je iščašio nogu. Sjećate se Josip u Egiptu. Koliko godina je Josip bio u zatvoru? 7 godina u zatvoru. Hoćeš da ideš 7 godina u zatvor? Ajmo, idemo u zatvor. Hoćeš da mrmljaš? Joj, Bože, šta? A da li je Josip nešto loše napravio? Ne. Nevin bio u zatvoru 7 godina. Dobro, ako ti još i sagrešiš nekom nešto napraviš ružno, krivo, ubiješ nešto, ko zna šta, pa ideš u zatvor. Okej. I tu nismo zadovoljni, i tu mrmljamo, nje. Ali za nevino, za ništa. I on ode u zatvor. I šta je mogao da kaže? Je li mogao da mrmlja protiv Boga? Je li mogao da mrmlja? Ali da li je mrmljao? Ili se prepustio? Se prepustio? Prepustio se Bogu. Vjerovao je Bogu. I onda kroz taj zatvor gdje je došao? Na vrh da bude faraon. A da nije u zatvor išao, jel bi mogao? Ne, tamo je sreo ona dva, peharnik i pekarnik. Njima je rekao san, onda je došao faraon i uzeo ga iz zatvora. Nema. Pusti da Bog radi. Ti nikad ne znaš šta Bog radi na tebi. Bog radi nešto na tebi. Usavršava nas. Bog nas usavršava. A mi se žalimo. Mi se žalimo i hrvamo i ne verujemo Bogu i ne prihvaćamo našu okolnosti. Ne prihvaćamo. Ja se sjećam, ovo imam dobru priču. Ja se sjećam jedanput, išao sam da kupim mašinu za travu. Da režem travu. Kako vi to kažete? Kosilica. Pa da, isto koji mi. Kosilica. I ko idem u Home Depot u Americi za kosilicu da kupiš. I ja nemam mnogo novca, imao sam možda $300 i kupim onu jeftinu. Ali bila je neki motor, Honda motor, ali kosilica nije bila Honda, nego neka žnj, a motor je bio Honda. Ja mislim, Honda, našto. Ja si to kupim i dođem kući, povučem, ne radi. Ja gledam šta je ovo, ide dim. Ja odesem nazad, kaže, ne radi vam. Kaže, izvinite, dobro, ne desi se, uzmite drugu. Ok, uzmem drugu, dođem kući, neće. Pogledam dole, ovako što sam stavio benzin, sve ovako curi na travu, ovako benzin. Rupa u rezervoaru, ovako rupčaga. Ja gledam, pa kakva je ovo firma? Vratim se nazad, ja kažem, a svo vrijeme, i nisam imao vremena i morao sam nešto drugo da radim, samo sam trebao da pokosim i ja idem jedanput pa se vratim, pa jedanput pa se vratim, pa čekam tamo red. Nikako imam ljudi koji vraju, ja izgubio vrijeme, ja svo vrijeme, ova firma, kako može da prodaje takve kosilice? Pa oni varaju ljude, svo vrijeme ovako sam crni oblaci i ovako u sebi, nisam dobro. Nisam se prepustio Bogu. Nisam znao da je ovo Božja providnost. I dođem i kažem, evo, pa kako, i drugi put. Pa sad sam bio prije sat vremena. Žena gleda.
joj, izvinjavamo se, evo vam $500 za vašu problem, kupite si koju hoćete. Kao je dobili neki kredit. I $500. I ja idem i kupim onu najbolju, još dodam mojih 200 i dokupim onu električnu, najbolju. I već 5 godina mi šiša, super. I dođem kući i mislim se, kako sam bio glup. Hrvam se s Bogom, a nema šta da se hrvam. Samo treba da kažem, Bože, ponekad u životu tako bude. Ti ne znaš zašto se to dešava, ali Bog zna. Veruj mu. Čekaj ga i Bog će ti dati. Bog će nam kada nam kaže. Amen. Bog će te nam kaže. I molim se, sumnjam u Božju providnost i nikako. I onda sam se pokajao, rekao, Bože, neću više. Drugi put, ako se nešto čeka ili ako neko nešto neće da mi da ili ako mi nešto u poslu. Stop. Ne znam zašto. Kaže, ponekad vozimo auto i onda bude gužva, gužva i sad 20 minuta u prevozu. I čekaš. Moj tata je tako jedanput bio i vozi on iz Pule za Veneciju. I tamo bio i sad on kao čeka, mnogo velika gužva, gužva. I on zove mene, kaže, a moj tata nije vernik i kaže, ajde vi koji se molite ti Bogu, volite se Bogu, vaš Bog ništa ne pomaže. Evo vidite koliko gužu, a žurim na sastanak. Di je taj vaš Bog? I posle ide i posle vidi sudar. I on pita, kaže, koliko je vreme bio taj sudar? Ogroman sudar, 20 auta, sve rastureno na autoputu. Piše, sudar je bio u 2 i 5 minuta, a on ovako posle računa, pa ja sam trebao da prođem tu da u 2 i 5 minuta, da nije bilo gužve. Ja bi samo prošao, bio tu negdje u to vreme. Nikad ne znaš šta te Bog, od čega te spašava. Božja providnost. Tako je Ellen White. Ellen White je dobila kamen u nos, ali tu zbog toga se uhvatila se za Boga, rekao, Bože, ja ti verujem, ne znam zašto, ali prihvaćam. I kad je prihvatila, dobila je vjeru i Duha Svetog, posle postala najbolji šta? Najbolji spisatelj u Americi postala. Posle i prorok Božji, sve. Znači, Bog ima plan za tebe sa povređenim kukom. Možeš da budeš bolji nego zdrav. Ako ti Bog da. Zašto moram da se hrvam sa Bogom? Često ja samo priznam moj greh. Priznam, ali neću da se odreknem. Tu isto greh. Neću da se odreknem. Ja priznam. Ponekad se molim za oproštenje i da odbacim jedan greh. A u mom životu ima barem još 5 u kojima živim. Možda ima još. Ti se moliš, Bože, molim te, daj mi Duha Svetog, da budem kao što piše u Bibliji, da imam Duha Svetog, da imam ljubav, strpljenje sa mojom ženom, sa mojom djecom. Čim te tvoja žena živcira, ovako, da li si kad osjeti ovako, tvoja žena nešto kaže, ovako ti tu dođe, ovako. Ovako u nos, ovako tu počne da škaklja, jel da? Da li je to Duh Sveti? Ne. Odmah na kolena. I moli se, Bože, da me niko ne živcira, da ljubim svih, da me niko ne gnjavi, da sve imam strpljenja za svakog, jer plod duha je ljubav i strpljenje, a ne frustracija. A zašto nam dođe? Zato što se nismo pokajali. A kad se pokajemo za ne jedan, nego sve grehe koje imamo, onda će da nam dođe mir. Onda će dođe novo rođenje, pravo novo rođenje. I 5, zašto moram da se hrvam? Meni je žao posljedica grijeha, ali ne onoga što je moj grijeh učinio Kristu. Znači, meni nije žao, meni je samo žao sebe. Opet sebe gledaš, a ne šta je moj grijeh učinio Isusu. Znači, pravi motiv za pokajanje. Tu, kad se molimo, nešto nam ne dođe i mi opet kao molim se, Gospoda, ali ne dolazi mi ta ljubav za neprijatelje, ne dolazi mi ti ljubav za subotu, ne dolazi mi ljubav za zapovijesti, idem, živciraju me svi, ja se molim, ali ništa. Pogledaj jedno od ovih 5. Tu gledaj. Slikajte si to kući kad se molite. Šta? I to vam je kao
ovo vam je kao, ovaj seminar, jel govorim praktično? Jel govorimo praktično? Praktično, ovo je praktični seminar. Znači, kad se moliš nešto nema tu, ne dolazi sila Božja, nešto tu fali. Nešto dog. Možda ima još drugo, meni ovih 5 je došlo. Sada, broj 1. Ne verujem da mi Otac može oprostiti. To je često. Ja kažem, toliko sam se griješio. Da li je moguće da mi Bog može opet oprostiti? Vidite šta kaže duh proroštva? Kaže ovako, znaci vremena, 28. juli 1881. Ellen White kaže, da bismo napredovali u kršćanskom životu bez posrtanja, moramo imati sigurnost. Šta moramo imati? Sigurnost da će nas svemoćna ruka održati i da će prema nama biti iskazano beskrajno sažaljenje ako padnemo u grijeh. Naš Otac može u svakom trenutku čuti naš vapaj za pomoć. Amen. Šta Isus ima za nas kada mi sagriješimo? Šta ima? Beskrajno sažaljenje. Znate šta Sotona kaže? Kad mi sagrešimo, Sotona onda šapće u glavu i kaže, Bog te ne voli više. Bog je daleko od tebe. Ti si toliko zaglibio. Bog te ne voli. Previše si sagriješio. Bog je pravda i samo pravednost. A ti si ti si loš. Bog te ne voli više. To ti Sotona šapće. A šta je istina? Kada beskrajno sažaljenje. Ne sažaljenje, nego kako sažaljenje? Beskrajno sažaljenje. Znači, to je, znate kad imate malu bebu, pa mi smo svi mala dječica. Kako nazove Biblija? Dječice, jel tako? Mi smo dječica. I sad mala dječica ovako idu, hodaju i padne. I kako ona roditelj? Što si opet pao? Blablabla, jel tako? Pa ne, podigneš dete. Dete tek naučilo da hoda, nećeš da se dereš na njega. Tako i mi. Bog ima beskrajno sažaljenje na nas. Amen. Beskrajno sažaljenje na nas. Meni je Bog dao san. Bog mi je dao san. Koliku ljubav Bog ima za mene, dao mi je više snova. A evo ja jedan san ću da vam kažem. Ja sam sanjao, imam moju ćerkicu, zove se Rebeka. Ona ima 6 godina. Kad je bila malo manja, imao sam san, 2 godine, možda imala godinu dana, i ja sanjam. I ona se kupa u kadi. I ja joj kažem, Rebeka, pazi da se ne potopiš. Pazi da se ne potopiš. Da, bla, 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 da, bla, ne sluša, znaš. I uvijek se potopi, ja dođem da je dignem. Pa sam ti rekao da paziš. I onda u jednom trenutku ja nešto radim i ne čujem više Rebeku. I dođem u kadu i u kadi Rebeka se ugušila, utopila u vodi. I ja je dižem na ruke, ja je oživljavam je i probudim se iz sna. I kaže mi glas, tako se ja osjećam svaki put kad ti padneš u grijeh. Kad umreš, kad te Sotona uzme u grijeh. Tako se ja osjećam, kaže Bog, svaki put kad ti odeš od mene. Onda sam shvatio koju ljubav Otac ima za nas. Vidite, da sam shvatio kakvu ljubav Otac ima za nas. Znači svaki put, kad ti se utopi dete, pa da, za ti, šta ćeš da kažeš? Zločesto dete, ćeš to da kažeš? Ili šta ćeš da kažeš? Moje dete. Šta ima Isus? Beskrajno sažaljenje. On samo želi da nas spasi. To je sve što Isus ima. Kad sagrešimo, on želi da nas spasi. To je ono što Isus samo želi odmah da nas spasi. Mi moramo da verujemo u njegovu ljubav. Ovo je jako bitno. Kaže ovako, ovo su od Koraci Kristu. Koraci Kristu, strana 68. Kaže, ima onih koji su upoznali Kristovu ljubav koja prašta i koji zaista žele da budu Božja djeca, ali su svjesni
nesavršenstva svoga karaktera, grešnosti svoga života i zato su spremni da posumnjaju da je Sveti Duh stvarno obnovio njihovo srce. Takvima bih rekla šta? Ne obeshrabrujte se. Ne obeshrabrujte se i ne očajavajte. Mi ćemo koliko puta? Često morati padati pred Isusove noge i plakati zbog svojih nedostataka i pogrešaka. Ali ne smijemo se šta? Obeshrabriti. Amin. Koliko puta će da padnemo? Često. Često ćemo. Nemojte kad padnete, gotovo sad. Pašćemo. Daj Bože da ne padnemo. Šta kaže Biblija? Dečice moja, ovo vam pišem da ne grešite, da ne padnete. Ali ako neko i sagreši, šta? Imamo zastupnika. Ko je umro za nas? Čija krv je tamo? Jel možemo i dalje da se pokajemo? I onda to smeće koje smo uhvatili, jel možemo i dalje, Isuse, oprosti, evo tebi smeće, a Isus nama da 1.000.000 dinara, 1.000.000 dinara, večni život. Amen? Jel može to Bog i dalje? Da. Znači, ne obeshrabrujte se, ovo se realno često dešava. Kaže, nemojte zaboraviti Kristove riječi, jer sam Otac vas voli. On čezne da vas vrati k sebi, da vidi kako se njegova čistoća i svetost održavaju u vama i ako se samo želite pokoriti njemu, on koji je započeo to dobro djelo u vama, on će ga nastaviti sve do dana Isusa Krista. Šta kaže Biblija? Jer sam Otac vas voli. Nije da samo Isus voli, a Otac nas ne voli. Kaže, sam Otac nas voli. To je prva barijera. To je barijera, ne mogu da verujem da mi Bog oprašta. Druga barijera, dobro, verujem, to je prva barijera. Ne mogu da verujem da mi Bog oprašta, to je jedna. A druga, kaže, imaš druge ljudi u crkvi koji kažu, da, Bog oprašta, mogu da grešim, nema problema, ne moram niti da priznam, niti da se kajem, ja moram da grešim, jel tako? To je normalno, jel tako? Tako kažu. Isus, da li veruješ u Isusa? Da. Amazing grace, how sweet the sound. I'm covered, ja sam pokriven, ja mogu da grešim, la la la. Prije kad sam bio u svetu, kad sam grešio, idem u pakao. A sad kažem da vjerujem u Isusa, opet grešim i sad idem u nebo. Yes. U biti, hrišćanstvo je ljudima kao vozačka dozvola. Znate vozačka dozvola? Kao vozačka dozvola za greh. To je hrišćanstvo mnogima. To je drugi ekstrem. Prvi ekstrem, ne može Bog da mi oprosti. A drugi, oprošteno mi je i ne mora da se kajem. A šta kaže Biblija i duh proroštva? Kristova pravednost šta? Nije plahta pokrivač koji pokriva šta? Nepriznate i neodbačene. Bog će da oprosti. Da li nas Bog ljubi? Da li verujete? Koliko nas ljubi? Beskraja, do beskraja. Do beskraja nas Bog ljubi. Ali ne može dok ti držiš tu vreću da te uzme. Daj to đubre. Nepriznate i neodbačene. Ona je životni princip. Potpuno predanje srca. Kaže, mnogo je onih koji tvrde da služe Bogu, ali zato nema unutarnje iskustvo. Oni tvrde da prihvaćaju Krista kao svog spasitelja. Vidi, ljudi tvrde. Oni kažu, ja prihvaćam Isusa kao spasitelja, a neće da idu na nebo. Ali ne veruju da će im on dati snagu da nadvladaju svoje grijehe. Takvi nemaju osobni odnos sa živim spasiteljem. A njihovi karakteri to otkrivaju. Nedostatke nasljedne i kultivirane. Jedna je stvar pristati na djelovanje Duha Svetoga na jedan kakav? Generalan način.
A druga je stvar prihvatiti njegovo djelo prijekora koji poziva na pokajanje. Vidite, braćo i sestre, šta ovdje kaže Ellen White? Da jedna stvar je pristati na djelovanje Duha Svetoga na jedan kakav način? Generalan način. Na generalan način. Mnogi kažu, da, ja volim da dođem u crkvu. Ja, da, pa da. Generalno. Ali partikularno, posebno, da te on pokaže na srce gdje je greh. Da priznaš i da odbaciš. Neće. Ne žele jer vole greh. Ali Bog može da nam da ljubav za Boga, a mržnju za greh. Jel može Bog da nam da? I onda, znate zašto ljudi neće da odbace greh? Znate zašto? Dva razloga. Prvo misle da, pa dobro, greh je, moram da radim greh, volim greh. Pa šta ne može Bog da me spasi i u grehu? Ajde, Bog je tako ljubav, može i sa grehom, jel tako? Pa da može sa grehom, onda bi i Adama i Evu za tu jednu jabuku isto spasio. Razumiješ? Ne može sa grehom da te spasi. Može on tebe da spasi. Ali kad dođemo na nebo, jer će da bude na nebu greh? Ne može. Pusti taj džak. Pusti vreću đubre. Daj to Bogu. Jedna stvar, ne može Bog, ljudi vole greh. Druga stvar, kaže meni brat, pa da, ja mogu da se pokajem, da odbacim, ali šta ću, ja ću opet odmah da grešim. Pa da li veruješ da kada priznaš i odbaciš sve, onda dolazi sila Duha Svetoga u tvoje srce. I onda sila Duha Svetoga, gledajte šta kaže u Judina poslanica 1.24. Judina poslanica, šta radi onda kad Bog uđe u srce? Kaže, a onome koji vas može sačuvati šta? Bez greha. Jel može da nas sačuva? Ne čujem vas. Može, jel tako? Amen. I može Bog. Da li veruješ u to? Znači, kad se ti ovako pokaješ, kad dođeš Bogu i kažeš, priznajem, odbacujem svaki znani grijeh. Sila Duha Svetoga, ljubav dolazi i daje nam ljubav za Boga, mržnju za grijeh. I onda Duh Sveti kad je u nama, on nas može da nas čuva od kušnje i od grijeha. Sveti Duh. Dokle god hodamo sa Isusom, gledamo Isusa kao Petar. Šta je Petar radio? On je odoleo gravitaciji. Znači, može Bog da nas čuva. Ali ljudi to ne veruju. Nema, znači, vidite, braćo, ovo se sve zove opravdanje vjerom. Jel' tako? Opravdanje vjerom. Moraš da vjeruješ da te Bog ljubi. Da li vjeruješ da te Bog ljubi? Da li vjeruješ da Bog želi da ti oprosti? Da li vjeruješ da će da ti oprosti grijehe? Da. Da li vjeruješ da možeš da odbaciš grijeh? Gdje ti je sad vera? Vera mora da bude do kraja. Vidite šta kaže Ellen White. Izabrana svjedočanstva, 3. volumen, 306. strana, kaže, tko nema dovoljno vjere u Krista da vjeruje da ga on može šta? Nema vjeru koja bi mu omogućila ulazak u Kraljevstvo Božje. Znate zašto? Zato što da bi ti priznao greh i odbacio u svom životu, ti moraš da veruješ da ga odbacuješ i da možeš da kažeš odbacujem, neću više i znam da kroz Kristovu silu ne moram da ga radim. Je li to vjera? Vjera u oproštenje prošlih greha i vjera u Božju milost za budućnost, je tako? Znači, mnogi veruju u opravdanje, veru samo u prošlost. Kaže, ja verujem da može Bog da mi oprosti prošle grehe, ali ne verujem da može Bog da mi da posvećenje. Vidiš, to nije prava, to je pola vere. Znači, šta znači opravdanje verom? Dođem Kristu, kažem, priznajem Isuse. Priznajem, oprosti mi za sve prošle grehe i šta još? Odbacujem, neću više da ih činim. Kajem se. Odbacujem ih,
Što znači da verujem da ne moram više da ih činim u budućnosti. Znači, postoji mogućnost da sa Isusom, kada odbacim, Isusov duh će da mi da odbacim i da ne radim. Znači, odbacio sam, to znači da idem u drugom smeru. To se zove pokajanje. Šta je pokajanje? Pokajanje je, ja idem u ovom smeru. Kaže Petar, obratite se. Šta to znači obratite se? Sad idem di? U suprotnom smeru. Znači, veruješ da ti Bog prvo oprašta što si išao u ovom smeru i daće ti silu da ideš u kojem smeru? U drugom smeru. Šta je to? Vjera. Amen. Vjera u oproštenje, opravdanje i vjera u posvećenje. To je vjera. To je opravdanje vjerom. Znači, moramo da vjerujemo da nas on može sačuvati od grijeha. Jer ne možeš ti da odbaciš. Kaže moja žena, ja sam se molio s njom. Kaže moja žena, ja kažem, nemoj samo da priznaš. Kaži, odbacujem. Neću više da radim. Ona kaže, pa kako? Pa ne znam ja da li neću više da radim. Ja ću možda da padnem. Ok, ti ćeš možda da padneš. Ali da li moraš da padneš? Ne moraš. Da li Duh Sveti može da te sačuva od svakog pada? Može. Onda, hoćeš da odbaciš? Da, mogu da odbacim. I onda da se molim da ostanem u Isusu, da ne padnem opet. Tako je. Tako je. To je vjera. To je prava vjera. Znači, i to je prava vjera. Znači, priznanje i odbacivanje. Znači, Kristova pravednost ne pokriva nepriznate i neodbačene grijehe. Moramo da priznamo i odbacimo. To je ključ. Evo, sad će da završimo. 7 koraka Kristu. Evo koraci ka Kristu. Kako da dođem do Isusu, da se uhvatim kao Jakov i kažem, neću te pustiti dok me ne... Zašto? Inače ti, vidiš, ja sam se tako molio, meni je Bog rekao, nisi se pokajao za ovo, ne veruješ i tako. Svašta mi je pokazivao zašto ja nikako da primim Duha Svetoga. I onda mi je Bog pokazao te barijere, prepreke na putu. I sad koraci Kristu. Broj 1. Broj 1. Moli se da vidiš svoju ogromnu grešnost. Broj 1. Da li smo grešni? Amen. To je prva stvar. Da vidimo svoju grešnost. Jer mi kažemo, nisam ja grešan, pa dobro, ja sam dobar čovjek. Ne, mi smo svi prljave haljine. Ogromnu grešnost. I da vidimo šta još? Neizmjernu ljubav za tebe tako grešnog. Amen. Prva stvar. Drugo, moli Boga da ti podari istinsku šta? Tugu zbog razapinjanja Hrista svojim gresima. Čije grehe Isus imao na križu? Moji gresi su razapinjeni. On je ovako na križu imao i budućnost Makedonska crkva, on je ovako i njih ću da uzmem sebi i da križu su ga i vaši gresi zakucavali. I to mu je slomilo srce. Nije Isus umro od raspeća. Od čega je umro Isus? Puklo srce. Od tereta grijeha, jer ga Bog ostavio. Zbog naših grijeha je Bog ostavio Isusa. Moli Boga da ti da istinsku tugu što je Isus umro za nas, što ga razapinjemo svaki dan. Broj 3. Priznaj i danas pokaj se i ostavi svaki grijeh kojeg si svjestan Božjom milošću, ne možemo sami, Božjom milošću, i vjeruj da je on umro za tvoje grijehe jer te voli i on ti oprašta. Vjeruj da ti on može dati silu da više ne griješiš i moli i ispovjedaj sve dok ne osjetiš da Božja snaga oproštaja ulazi u tvoje srce. I straži i moli se da ne padneš u kušnju nakon što dobiješ. Sve dok ne osjetiš da Božja snaga oproštenja ulazi u tvoje srce. Kako kaže Psalam 34, kaže blago onome kome su gresi što? Oprošteni. Kako se osjeća čovjek kad su mu oprošteni gresi? Ništa mi više nije važno. Da nemam 2 oka, da nemam nogu, ruke, samo da imam Isusa. Sve imam. Amen. Kaže Ellen White, kad budemo progonstvo, mi ćemo da budemo u progonstvu. Kaže, svi oni koji žele pobožno da žive će da bude
Progonjeni, pa šta se onda sad kukamo za te neke male sitne gluposti? Joj, nije mi, malo mi je vruće ovdje u Skopju. Da šta kukamo za gluposti? Mi ćemo da budemo progonjeni. A kako ćemo onda tek onda tada kukamo? Ne kaže Ellen White, mi ćemo da budemo u zatvorima, ali zatvor će biti kao palata, jer će Isus biti u zatvoru s nama. Amen. Kaže, nama će biti lepo u zatvoru. Mi ćemo da imamo Duha Svetog, mi ćemo da pevamo, mi ćemo da obratimo druge zatvorenike Bogu. Razumiješ, kao što Pavla i Sila. Znači, u Kristu je ljubav i prisutnost. I onda, i samo još ovaj cet i završavamo. Znači, kada čovjek dobije Krista, sad ću da vam pokažem šta se dešava. Ovo će biti prezentacija popodne, samo ću vam dati malo okus. Samo malo okus, prezentacija popodne. Kada dođe Isus u dušu, vidite šta bude. Kada Krist dođe u dušu, ta činjenica ne može da se sakrije, jer je on poput izvor vode koja izvire u život vječni. Zaista osjećamo prisutnost Krista u duši. Znate, ljudi kažu, nemoj da mnogo govoriš o osjećajima. Pa dobro, to su osjećaji, ali kada Isus dođe, onda su tu ljubav, sreća, radost, strpljenje, to je sve osjećaj. To je pravi osjećaj. Imaš lažni i pravi. Tome ćemo da govorimo popodne. Kako da znam šta je emocija, a šta je Duh Sveti? Evo sad to ćemo popodne da govorimo. U 6 sati. Kaže, zaista osjećamo prisutnost Krista u duši. Jel možemo da osjetimo prisutnost Krista u duši? Da ili ne? Gdje u Bibliji to piše? Da možemo da osjetimo Kristovu prisutnost u duši. Da. Sad sam vas uhvatio. No? A gdje to piše u Bibliji? Rimljanima 8.13. Jer duh svedoči kome? Ne znate taj stih? Našem duhu. Da smo šta? Deca Božja. Duh svedoči kome? Našem duhu, naš umu. Znači neko svedočanstvo. Duh svedoče, ti si osvjedočen. Znači osjećamo. Znači može da ti Bog da svjedočanstvo duha. Mi osjećamo prisutnost Krista u duši. Kaže, naš mir je poput šta? Imate vi tu neku reku u Skoplju? Vardar, a je li brza ili je mirna? A ste vidjeli Dunav kako je? Pa Dunav prljavo, da, ali nekad nije bilo. Ali ovako mirno, ovako ide. Mirno kao reka. I imamo duboki osjećaj. Šta imamo? Božje ljubavi i počivamo u njegovoj ljubavi. Nijedan jezik to ne može opisati. To je izvan spoznaje. To ne može nijedan jezik da opiše. Kaže, mi smo tako jedno s Kristom. Naš je život sakriven s Kristom u Bogu. Imamo sigurnost da kad se pojavi Isus, tada ćemo se i mi preobraziti s njim u slavi. Ja sjećam kad sam bio mali. Meni su pitali, Dojčin, da Isus dođe danas, da li bi bio spasen? Ja ovako sam stao, imao sam jedno 12, 5, 13 godina i nisam mogao da kažem. Da li sam ja bio spasen? Ne. I za onaj koji je obraćen od Duha Svetog, šta on ima? Imamo sigurnost da kad se pojavi onaj koji je naš život, tada ćemo se i mi preobraziti s njim u slavi. Šta imamo? Sigurnost. To ćemo da propovedamo večeras. Da li mogu da imam sigurnost? Da li mogu da kažem spasen sam? I kakva je razlika između osjećaj, emocija i Duh Sveti? To ćemo da propovedamo večeras u 6. Kaže, sa kakvim? Sa snažnim pouzdanjem. Sa čime? Snažnim pouzdanjem možemo Boga zvati svojim ocem. Da li živjeli ili umrli? Mi smo Gospodnji. Njegov nas duh čini šta? Sličnim Isusu, Kristu u temperamentu. I da kaže, ovaj brat mnogo grub, mnogo temperamentan. Taj brat treba da se obrati.
Znate kako mi u crkvi? Ja znam, imam u crkvi tamo kod nas. Ljudi imaju mnogo različiti temperament koji nije duhovni temperament. Ali niko to neće da kaže. Čuti, idemo u crkvu, pevamo, ajde malo bogoslužje, vrti bogoslužje, igramo se crkvice, ajde daj, čuti. To je takav, on je takav. Što on je takav? Crkva je tu da se menjamo, amen. Crkva je tu da kaže, brate, ja te volim, ali to nije Božji duh. Ima da se pokaje, ajde zajedno da se molimo na kolena, da dobijemo rođenje duhom, a ne da budemo telesni. Jel' tako? Zato ljudi, braći i sestre, znate šta je crkva? Ja bi najrađe da mi ovako, da idemo vani i da skinemo ovu tablu što piše Hrišćanska adventistička crkva. Skini bre tu tablu i napiši Centar za promjenu karaktera. Jel' tako, brate? Piši Adventistički centar za promjenu karaktera. Kad dođeš u crkvu, ti odmah znaš šta će da se desi u toj crkvi. Kaže, ti si, brate, to, ali ja te volim. Ja imam, svako ima svoj greh, amen. Svako ima svoju slabost. Umjesto da samo da se pretvaramo i da čutimo i tako 20 godina da sedimo, mi smo trebali jedan drugog, brate, mnogo jedeš, brate. Moraš da se pokaješ. To je moj... Brate, tvoje oči te varaju. Brate, ti si mnogo lažljiv. Voliš da lažeš. Nema veze, brate. To je tvoj greh. Ja sam drugo. Ja imam ovo i ovo. Mi smo tu da se... Nema nikakve da se sramiš. Pa svi smo... Jesmo svi grešni? Jesmo svi isto grešni? Nismo isto. Svako nešto drugo ima. Ti imaš ovo, ja imam ono. I mi smo... Ali slava Bogu, postoji crkva. I u crkvi možemo da se molimo. Amen. I da target, kako se kaže target? Da ciljamo, da targetiramo naše slabosti. A ne da samo čutimo, da ih ovako kao stavimo tu, da ne pričamo o tome. Mi smo tu, jesmo mi braće i sestre? Jesmo braće i sestre ili nismo? A šta moj brat meni kaže? Dojčine, mnogo pričaš. Jel to isto? Mnogo, ponekad znam, nije moram malo da se kaže, ok, da se molim, da moram malo mudro. Dobro. Ili kaže, brato, i svaki od nas ima neku manu. I svaki od nas ima nešto. Ali Bog je tu nas doveo zajedno da se trvemo. Dakle, da stanemo jedan drugom na prste, da vidimo i da se pomažemo. Amen. Se pomažemo jedan drugom. Se pomažemo, a kažemo, brate, ja imam ovaj problem. Ne moraš ti u cijeloj crkvi da kažeš neke tajne probleme. Ali kaže, ja imam nekom bratu koji znaš da te voli. Brate, imam ovaj problem. Kad bi svi bili takvi, bilo bi super. Brate, pomogni mi ovo, pomogni, imam ovaj problem. I onda se mi, a starešine, oni moraju da budu duhovno jaki. I starešine moraju isto da paze. Kaže, ovo je centar za promjenu karaktera. Ti kad dođeš u crkvu, ti si tu, ovako si seo i rekao si, kad sedneš, ti kažeš, pomognite mi. Jel' tako? Seo si u crkvu i rekao si, želim pomoć. I otvoren sam za to da se promenim. I trudit ću se sa Božjom milošću, kroz molitvu i kroz život da se promenimo. Jel' tako? Amen. To je crkva. I onda smo mi duh Božji, ali ovo je jako bitno, bez duha Božjeg ništa. Duh Božji nam kaže, onda uzmi svoj križ, naš teret je lagan, naš križ je lak. A kad nema duha Božjeg, onda ja moram da se menjam, kako mi je teško. A kad Isus uđe u srce, kad se pokajemo za svaki grijeh, odbacimo svaki grijeh, Isus uđe u srce i kaže, ja volim da činim zakon Božji. I duh Božji nas čini sličnim Isusu Kristu u šta? U temperamentu i mi predstavljamo koga? Krista drugima. Mi predstavljamo Krista drugima. Amen. Evo tu ćemo stati. I po večeras ćemo da govorimo o tome, o sigurnosti spasenja. Da li mogu da kažem da sam spasen? Govorit ćemo o tome šta je Sveti Duh, a šta je emocija. A danas smo govorili o tome kako da dobijemo tog Duha Svetog, kako da primimo
Kaže, budi uporan, budi iskren, žarka molitva uspeva mnogo. Kao ko? Kao Jakov, bori se u molitvi. Ne ostavljaj svoju sobu dok da se osjetiš jakim u Bogu. Idemo na molitvu. Idemo se moliti. Oče naš, evo dolazimo pred tebe. Mi smo Oče tvoj narod. Mi želimo, Gospode, da nas dotakneš, Isuse. Gospode, molite se, pokajemo i odbacimo svaki znani grijeh. Sve što ne valja ti nam osvjedoči. Osvjedoči srce za svaki grijeh što imamo, da ga odbacimo, da ga zakucamo na križ, da to đubre bacimo od nas, da primimo Isusovu oproštenje, Isusovu žrtvu. Isuse, daj nam Svetog Duha, da se ne hrvamo, nego da se prepustimo tebi. Da se ne hrvamo, da pustimo to smeće i da se držimo samo za tvoje skute, da nas ti digneš iznad neba. Gospode, blagoslovi tvoju crkvu ovdje u Makedoniji, u Skoplju. Blagoslovi da oni imaju ljubav jedni za druge, da nemaju živce, i kad ima živce, odmah da se kaju i da se, Gospode, zajedno gledaju, da se menjaju i da se ljube međusobno i da dobiju Svetog Duha, kao na pedesetnicu da dobiju Svetog Duha. Da propovedaju po celom Skoplju, da bude 100 obraćenja svaki dan, Gospode, da tu oni rade, da se ne boje za svoj hleb, nego da idu da rade, da daju novce za literaturu, da rade za Boga. Pomogni im, Gospode, da imaju ljubav, da se pokaju što su bili tako laodicejski mlaki i da se predaju tebi. U Kristovo ime te molimo. Amen. Amen.